Tipra Motha 23 nong Ompi Block Committee bai luajijak chwng chini Ompi bazaro chwng khatungmani rally, hai khe ba chwng bubagrano hambai rwui chwng hinlaimani. O bubagrano hambai rwui hinlaima jagao phaisok phaijak 23 nong Ompi Nogorni chini khajuksa MDC borok gwnang Sir Komol Koloi. Tei bo hani phaisok phaijak chini Ompi no naikolwi tongnai Tipra Mothano borom gwnang Sanjoy sir president. Tei bo haino chini bwrwi rokno naikolwi tongnai phaisok phaijak chini madam Kolija. Tei bani senior leader rok jotono phaisok phaijak, youth joto sok phaijak. Chwng khatungmani rally ni bisingtwi, nirokni bisingtwi ang omono kaisa message rwnani muchungo. Chwng khatungwi rally khaima bai baksa borok chwng rally khaima nugwi khatungya bo tongo hai si. Hari VC election wngkha hinkhe chini Ompi bo, Ompi block o 22 ta ponchayat tongo. Age khe bui sao, 22 ta ni bisingo wansa bosti kaisa VC tongo, oro le chwng je khe pho paiya wngnai hinwi age khe bui salaimani khna hai se. Phiya ba chwng oro jaga o chwng nukha Ompi o wansa bosti tongma jaga bo haino joto alka party ni yakai phaiwi tak Tipra Motha phaiwi chwng 22 ta ponchayat chwng 22 ta 22 no chwng kwplai khaisinai omo chwng tini ni rally ni bisingtwi chwng phunugwi rwkha hai se. Tei omo kaisa ang message rwnani muchungo, bubagrano Supreme Court o VC election ni bagwi case khaio hinwi omo datal si, omo mungsa wngya haino borok no thokokha hinwi kwbangma media o bubagrano chwng kurjakmani nukha hai se. Baksa busu Gen Z hinwi tongnai rok bo haino bo haino kurkha. Phiya ba srai srai bubagra bahai khe samung tang tong, bo bwswk boni sachwng sachwng khoros khai bo Supreme Court o bo fight khaiwi tini usuk jati agoroi twi phaikha. Tiprasa kusung kusung khoroksa member chairman wngkha khe boni bata tongo. O boni beton bo 10 bosor hai bo bwswk kwchak khana, bwswk state government thwng tong khana. Ei omoni jobab bubagra samani bagwi Supreme Court no samani bagwi tak baddo tano Tiprasani hamkraini bagwi bubagra fight khaiwi Supreme Court tabuk jekhe phano ma khaisinai hinwi chwng order rwjakha. Boni bagwi chwng Supreme Court no bo chwng hambai, sate sate chini Maharaja, chini Maharaja simino chini Tiprasano mwthang manai. Bo omo hai samung khai tongmani bagwi bubagrano chwng hambai yapharwi chini 23 nong Ompi Nogorni joto khatungwi chwng tini rally khaikha. O rally khaimani success chini oro jaga kwbangma yang nugwi mano nirok. Last jora borok chaklaiya, omo hai khe chwng tini rally khailaikha. Hambai.